gorí dibo de endilla ham no. Rohingya koumor mosala iín hál óite nizottú gorá foribó. Honikka lou diyóre adde gar bole, foicár bole gorí dibo de endilla dahá no zar. Ar de asé añára hók no faibólla buli, Rohingya koume hók no faibólla, Moge Bormaye yó beci kucíc gorér Rohingya koume hók no faibólla. Ar fúañti fúañti Bangladece yó híyan gorér bálla lager, ze niki Rohingya koume hók no fok, héndilla saár bálla. Ar noóito gile 8-9 bosór manúic iín Bangladecór uore fuñzá boniyóre táikke de, manúic iínoré fuñzá fatol goríbolla Bangladece honó dhákottún honó kucíc gorí kessú gorí faredde nái, no gorér. Híyar baade yó Rohingyar de asé nojuwan ókkole nizor azadi nize faibolla buli Arkanor zobinot ziín mehénnot gorér Arkan Rohingya Salvation Army boniyóre. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr nam Bangladece fúni uddá no fare, mani yián ki? Bangladecór fulic focacon zetará asé, itará ARSAr nam fúnti de asé, taráttu ki guccá lage naki duk lage de? Naki Rohingya koumor hók azadi tuaddi anolla buli tarattún ARSA mithai fela foredde? ARSA mithai felaibolla kucíc adde mehénnot goijjíl de Moge adde Bormaye, lekin Moge adde Bormaye mithai no fare. Toi Bangladecór modde hátkana kessú báiyain aiyé de zadde óile, ar de asé ARSA óile yó dórer, no óile yó dórer. Héndilla de asé gólai felaiyé de beci manúic ókkol asé. Aró hámica manúic uggúa ARSA no óile uddá ói buli hoi dóri ar de asé ARSAr namor mazé de asé kes bandíyore, híyar baade ziyól mare. Te héndilla óile Rohingya koumoré Bangladecór gormentottún hók faito dito mone no hoódde óibo, hén buzá zar. Tóile añára hók no loiyaré, no faiyóre, endilla gorí ki refuzi boniyaré yá 9 bosór boi táikki añárar koum ókkol? Onorár fua zadde hás gorí kemot asé de báiyain. Naki hók azadi tuaibólla Arkanor zobinot onoráttu lama foribó? Honnán buzór? ARSA hódibare Bangladece honó ottór modde bol no dibó, modot no goríbo. Bolke zendilla niki Mogor dóilla adde Bormar dóilla ducmoni gorér fán lager añáttu. Añáttun de asé endilla lagedde añárar jonab muhtarom Commander in Chief Abu Ammar Jununi sábore yó honódin el dibo fálla endilla acá no lager. Añárar muhtarom Abu Ammar Jununi sábore loiyaré de asé tarattún Bangladecór gormentottú dhoóñr planning táit fare fisottún, oinno oinno dec loi udde milaiyóre. Hén buzá zar. Abu Ammar Jununi sábor fúañti zedún manúic ókkol, zeto zon dóijje, fañs só zon, Moulana Mustak sáb loti. Toi manúic iínoré eri no dibó fán lager. Kiyólla hoilé ze honó uggúa manúic foñtóttu dóijje héen goillé udde íba ARSAr namor mazé héndilla gorí ar dórer héen goillé ARSAr uore de asé beci kena ókkol, beci bic ókkol, beci duk ókkol, héndilla Bangladecór gormentottú, fulic focacon, armi ókkolottu asé fálla. Noóile ARSA loi honó ducmoni nái toó. ARSAye honódin Bangladecór manúic loi, Bangladecór gorment loi ducmoni goijjé de nái toó. Tóile Bangladecór gormentottú, Bangladecór focacon ókkolottu kiyólla ARSA loi ducmoni gorá forer? ARSAye Rohingya zatir hók tuaddi yíanolla fálla ken? Óite fare yíanolla óibo, ze niki Rohingya hók no fok. Te endilla óile añárar koum, añárar zati ókkol, añárattún, añárar ARSAr mujahidin báiyain loi honikka goddari goródde óile, ducmoni goródde óile, añára Rohingya zatittú ki gorá foribó? Gairotor sáte héndilla Abu Ammar Jununi házar házar bana foribó, boinne de ín baade yó. Arkanor zobinor modde ze kessú asé, ín beggún Abu Ammar Jununi. Tóile aró zodi añára baáttun oinno báiyain de kucíc gorídde óile beggún ARSA bonibólla, beggún Abu Ammar Jununi bonibólla saidde óile añára becók boni fariyum. Añárar hók añárattú hámaka Abu Ammar Jununi boniyóre, ARSA boniyóre, hámaka loibólla toiyari lowa foribó, hámaka kucíc mehénnot gorí za foribó. Kucíc adde mehénnot hámaka ARSA boniyóre gorí za foribó, yían baade honó rasta nái, oinno honó zu nái mor báiyain. Kessú báiyain de aijja 8-9 bosór, 10 bosór Bangladecór kemot, de asé hórati háiye fán fori aiyé der, de asé mani ki, ki hoó de, Ar zonor diya de asé mani ki hín faldar mafe, tulor mafe, maippa maippa háiyore hotokkal zindigi haçaiba. Decór mazé kúraf bandi háila de aldol goriyaré, iín forai félaiyo niki? Aldol goriyaré, al goriyaré, ketbari goriyaré, kúraf bandi háila de, e hotá gín forai félaiyo. Foriyar diya foñsa soil, foriyar diya foñsa alu gula, foñsa roón, fiyas, hotokkal háiba. Azadi no tuwaiba. ARSA boniyóre onorattún Arkanor zobinot zaiyóre kúri biza foribó falla azadi tuwaito. Sóolor dóilla de asé kúri no bizaile de hono hók no faiyum falla. Mor báiyain ókkol. Tarforeyó kucíc adde mehénnot goró, Arkanor zobinot zaiyóre nizor hók adde azadi tuwaibolla, ARSA bonibolla. Bangladecór zobinot asó, Bangladecór ain kanunoré yó mana foribó. Baáre dure dare solafira no goijjó. Ehón de asé búthor thaim aigiyé goi, solodde mac ibár mazé 12 tarikor mazé Bangladecór nirbacon, elekcon eriya. Te elekconor mazé de asé tarár koume tarár montiri, president tará basiyóre tulibó. Onorá rastagháte zaiyóre fiça no háiyo goi, uzon nazon no diyo goi. Ze hono pablik óiti, ze hono de asé mani ki átiyar dóijje de gan gurufór, ze hono fartir manúic. Toi oinno mikká onorá dure dare lorasora no goríyo, ze ziyót asó cánti gorí táko. Yar baade Bangladecór mazé añára beggúne dua gorí ar de asé uggúa, sóiyi uggúa de asé lidar aiyók, zibáye Ruáingga koumolla abas tuli fare, zibár zoriya Ruáingga koum Arkanor mazé firi zai fare, repatriation ói fare. Onorá fañsottú no asé dua goró de ki uggúa bála lidar aiyók, Bangladecór gormen aiyók. Te agor ziín niki gormen accíl, iín beggún Ruáinggare bisiyaré lutfat gorí háiye de héndilla udun gormen. Onorá zodi mozolumor dua kobul óiye de óile, uggúa sóiyi lidar zodi Bangladecór mazé aiyé de óito gile, toi híbaye zodi Ruáingga koumolla abas tulé de óile, ham goré de óile, Ruáingga koumottú Bangladecór mazé lamba thaim táka no foribó. Keéngorí añára ARSAr mettún dui ek bosóror bútore añára repatriation óiyaré añárar koum, añárar zati, añárar decót, añárar zobinot añára keéngorí zai fariyum. E sinta báfona yián fottí ekzonor matár mazé golaiyóre, toi de asé ki gorá foribó de añáráttu yián hámaká 2026 bosór ibár mazé gorí fela foribó. Ki larái gorá foribó naki ar ki gorá foribó? Aññí dekí de zuddó jihad sára añára hók no faiyum. Kintu eçé bútore honóggua Ruáingga báiyain lorasora no goijjó Bangladecór ekule. Bangladecór ain kanun thík ói baade uggúa raza, montiri, president doromoré tíaiyé de óile, toi decót cánti mikká óiye de, Bangladecór hálot cúbida ói cánti ói aiccé óile, onorár mehénnot onoráttu gorá foribó Arkanor zobinot zaiyóre átiyar dóribolla buli ARSAr fúañti. Yián no goródde óile mor báiyain, endilla lamba thaim, yá 9 bosór boi táikko, sár mottó aró 9 bosór, aró 9 bosór, endilla ho 9 bosór zaiboi. Gura gura de asé fuain ókkol, onorá kemot biyaiyó de ine, héçe biya goríbo amottú. Toi ítara dec sinibó né? Ítara ze decót óiye hé dec yián sinibó de. Uán no sinibó. Toi héen goittí goittí de asé añárar Ruáingga zatir de asé nosol beggún borbad zaibói goi. Sóiyi thík no tákibo, hone hon decór, hoçé foida óiye, zormo thík no táke de endilla ói zaibi. Toi acá gorír beggúne de asé nizor fuain cóindor foijjonto nizor hók azadi sináibolla, añárar sóiyi wotoni dec honnán yiánoré sináibolla beggúne kucíc goríba, incállah. Toi de asé soledde mac ibár mazé beggúne ekkána gorí úñciyar tákiba, Bangladecór kemor mazé Bangladecór ekule dure dare lorasora no goríba. Yar baade mac ibá zai baade bosór ibár bútore añárattún hom óile Arkanor zobinor mazé ebbar hommán 70,000 lóti de asé fous ókkol lowa foribó Ruáingga koumor. E Mog bagi terrorist loi larái goríbolla. Toi toiyari yián loibolla buli beggúne kucíc goró. Endilla gorí lamba thaim kemor mazé meherbani gorí boi no táikko. Guñça Ruáinggar refujir zindegi de asé, laif zindegi Ruáingga koumor borbad zaibói goi. Onorá zodi endilla foriyad diye hái hái boi tákodde óile, duk gorá no forer, ham gorá no forer, Foriyaiye foñsa gola dilé yó foñsa gola híin háiyar nizam mari tákor. Te endilla de asé há no foré fán. Ekkána gorí gairot goró, nizor wotónoré, nizor hókoré, azadiré, decóre sinibolla buli. Allah beggúnoré toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.